Berdoa dengan bertawassul terhadap ulama, apakah ulama sè matè, nah, ulama ta' matè? Apakah lebih baik menghadap kiblat atau menghadap kepada kubur? Ah, matè. Sè jelas è dâlem kitab èjellassaghi. Kita lastarè maos dâlem kitab Mafahim Yajibu an Tusahhah bahwa ulama bhidhâ pendapat è dâlem lamon bâdâ orèng aziarah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay qabru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tata kramana orèng ka'dinto parjhâlânan, maso' dâ' ka dâlem, dâ' ka masjid Ghustè Kanjeng Nabi, langsung nojjhu dâ' ka raudhah. Raudhah nèka kebbhunan dâri sowarghâ, neng è raudhah ka'dinto as-shalat sunnat tahiyatul masjid. Marè shalat tahiyatul masjid, pabânnya' adu'a nyo'on dâ' Ghustè Allah, marè adu'a ka'dinto pas jâgâ kalowar, maso' ka adâ' atau kamma, pas entar dâ' ka ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maqam Rasulullah, qabrun Nabi sallallahu alaihi wasallam, nenneng kalabân tawadhu' mutadzallilan, dan dibâri'in istihdar bi hudurin Nabi, yakinaghi ngadirraghi Rasulullah parappa'na ngolatè dâ' ka abâ', dhâddhi kalabân sopan, ngatorraghi salam. "Assalamualaikum ya Rasulullah," bân laèn samacemma, terrosanna akadhi bâcaan-bâcaan sè laèn. Marè ka'dinto entar dâ' ka kananna, ngatorraghi salam dâ' Sayyidina Abu Bakar. "Assalamualaikum ya Aba Bakar, assalamualaikum ya Aba Bakar, ya Khalifah Rasulillah. Mandhâr èbâlessa sampèyan sareng ajunan Allah kalabân bâlessan sè langkong saè dâri ommat ka'dinto, parjuwanganna sampèyan dâ' ka ommat." Ngallè polè ka sekian meter, 1 meter atau lebih, dâ' ka, madhep dâ' ka Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Marè ka'dinto pas ngatorraghi shalawat, salam dâ' ka Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab, ya Faruq, bân laèn samacemma. Manabi dâri jân ka kanan, jân ka kanan, nèka pas abâli polè. Ulama adhâbuwâghi adu'a ngadhep dâ' ka kobhur Ghustè Kanjeng Nabi, napa ngadhep dâ' ka kiblah? Ulama bhidhâ pendapat. Tapè sè yufta dâlem mazhab Syafi'i, itu dia pon ngadhep dâ' ka kiblah. Tapè tengnga ka'dinto ta' mongkorè dâ' ka makam Rasulullah, dâri bâk mèsong. Bânnè pas nodhep Rasulullah pas ngadhep kiblah, bânnè. Dhâddhi bâk mèsong. Neng è kantona, umpamana ka'dinto makam, neng kantona, dhâddhi adu'a kalabân kasokanna sampèyan. Dâ' ka orèng adu'a neng sekitar makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tung. Sè nomer dua, sebagai pengantar, kita tahu, è dâlem Mafahim Yajibu an Tusahhah nèka dijelaskan bahwasanya orèng mon adu'a ayakinnaghi orèng sè è dâlem kobhurân ka'dinto bisa aberri' mustaqil, nèka kafir. Mustaqil. Yani mustaqil ka'dinto bisa ari-berri' manfaat kalabân abâ'na dhibi', padâ bân Pangèran berarti. Padahal tadâ' è dâlem kaodi'ân dhunnya ka'dinto kecuali ka'dinto katantowan dâri ajunan Allah. "Allahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah sè adhâddhiyâghi manossa kabbhi bân sakabbhiyânna kalakowanna manossa. Sakabbhiyânna sè èkoca' Rabbul Alamin. Allah. Tapè manabi ta' yakinnaghi saka'dinto, maka ka'dinto ta' dhâddhi kafir. Bhâghus ta' bhâghus, tergantung dâ' ka kondisi. Bâdâ sè bhâghus, bâdâ sè ta' bhâghus. Sè jelas, ulama èghâbâyyaghi parantara dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân langsung nyebbhut, ulama bhidhâ pendapat. Èghâbây tawassul, manabi para nabbhi jelas bhâghus, para shalihin jelas bhâghus, orèng-orèng shalihin, auliyaillah bân laèn samacemma nèka bhâghus. Sè nomer tello', sebagai pengantar, èjellassaghi jhughân bahwasanya kiblatta orèng adu'a ka'dinto langngè'. Èdhâbuwâghi sareng ulama, "Qiblatus shalati al-Ka'bah wa qiblatud du'a as-sama'." Kiblatta du'a nèka langngè', maka dâ' ka langngè'. Dâri ka'dinto, lamon bâdâ orèng adu'a madhep dâ' ka kobhur Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, nèka khilaf ulama. Dâ' ka kobhur orèng soleh bân laèn samacemma, ka'dinto khilaful aula, bâdâ sè adhâbuwâghi makroh. Sè patot ngadhep dâ' ka kiblah. Ngadhep dâ' ka kiblah, du'a kadhi biyasa. Mongkon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè èfatwa'aghi saos neng dâlem madzhab Syafi'i ka'dinto èkoca'aghi pakon madhep ka kiblah, tapè tengnga ta' mongkorè dâ' ka kobhurna ajunan Rasulullah, kaangghuy ngormat dâ' ajunan Rasulullah. Tapè kiblatus sama pakon langngè'. Karna du'a ngadhep ka kamma bhâi, kiblatus sama ka'dinto langngè'. Cuman tata kramana, di antara tata krama du'a ka'dinto ngadhep dâ' ka kiblah. Maka dâri ka'dinto sè lebbi utama ka'dinto ngadhep dâ' ka kiblah. Ngadhep dâ' ka kiblah, manabi adu'a, manabi ngolok salam, ngadhep dâ' ka kobhur. Manabi nyapa, ngadhep dâ' ka kobhur. Aberri', adu'aaghi rèng kobhur, ngadhep dâ' ka kobhur. Aberri' hadiah, bâcaan dâ' rèng kobhur, Adu'a nyo'on dâ' Ghustè Allah. Kalabân cara atawassul otabâ ta' atawassul dâri kobhurân ngadhep dâ' ka kiblah. Kaya ka'dinto, termasuk dari mekanisme carana enten. ثم يتجاوز مكانه إلى اليمين قدر ذراع أيضا ليجد نفسه واقفا قبالة رأس عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فيقول: "السلام عليك يا أمير المؤمنين." وبعد هذا يستقبل الزائر القبلة ويدعو بما شاء لنفسه ولوالديه وأهله ولمن أوصاه بالدعاء شاملا جميع المسلمين. Nèka dâ' ka Rasulullah, nèka èfatwa'aghi sakalè.